Him kill off di youth, bredda. Him kill off di youth. Same way bomb tell yuh, a same way it go. And mi deh pon di ground, every youth call mi and rate mi. Whole a Crush Bread band friend dem when dem seh a fi him friend dem, a dem youth, dem love mi and rate mi. And seh Crush Bread a friend killer, Crush Bread want di whole a dem fi dead off. A be a man. If yuh know Crush Bread weh yuh fear fi him, man him a go send. Man mi a go send. Man mi a go send. Mi a go send man. Weh man dem deh? Him use dat fi intimidate people. Him stay pon live and watch and screenshot and send it to people seh, "Yuh see it? Mi see yuh deh so, mi coulda kill yuh." A so Crush Bread work. So a him deh pon live and watch Naya, him know exactly weh Naya deh, 'cause a deh so him come from. And deh pon live and send in him man dem and a watch dem till everything gwaan. A inna mi bed mi deh asleep when mi get di call seh Naya deh pon di ground. Naya inna mi family yard, Naka dem a mi family. Dem seh a mi son siddung side a Naya. Dat mek sense? How mi fi send man come kill Naya side a mi son? Nuh mek Crush Bread fool yuh no more, youth. A him bredda kill di youth. And him bredda get hold, and yuh a go hear it. 'Cause him bredda deh a 100 man right now. Bout ask people. Which Don? No Don nuh deh all over. Never yet. Every man weh come seh dem a Don. When mi a tek up Don ship, mi have mi youth dem fi live for. Mi a idiot? Man, nuh mek no man tell yuh nothing. A uplift mi uplift di community and mek di people dem know seh better did deh. And inspire dem. That's why dem love mi and rate mi. And Crush Bread see dat and shame. And waan come rule mi. And tell mi seh, "Oh, buy gun this, give mi this, that." Mi a go down deh fi mek car, build car wash and start it. Fi him Biggs and him next bredda name Ricky. Three bredda wid mi three nephew. And mi a build di car wash and dem ting deh. Crush Bread come and tell mi seh him want a man up deh so wid gun. Him want one round deh so wid gun. Him want one round deh so wid gun. And mi seh, "Yuh a madman." And mi nuh bother build di car wash, bro. Mi have everything. Uplift mi see yuh when mi fi kill Naya bout. When Naya do mi? Naya never do mi nothing. A mi grill Naya father house, Slacky. A mi grill him, mi a welder, mi a music producer. Mi vibes, yard when Naya dead now, my studio, Zion Yard Records. Ask bout Leonard down deh. Since unu waan find out. Kinda kill Naya. A Crush Bread do it. Brawling. Unu nuh need, unu, listen how man talk, bredda. Listen how him talk and pick sense outta nonsense. And him come like him nuh see every time him call up mi name and seh something, a him get di shit, see di shit inna him.